Jangan lupa ya, dukung terus channel ini ya, dengan cara like, komen, dan subscribe. Kami menuju ke kantor desa Kanjuruai, Kecamatan Hewaprak. Ya, saya dibonceng oleh teman saya. Ada Jonathan Pompet. Oh, saya halo. Kiri-kiri situ. Gas double. Ya, kita lagi dipimpin oleh Eka. Yang kedua adalah Om Ansel. Yang ketiga adalah kami, dari belakang tidak ada orang. Oh, ada tuh. Lurus sudah, kamu belok apa?
Ya? Di mana? Di paroki. Paroki. Sahabat. Siap. Ya, kita ke ternyata tidak jadi di kantor desanya, kita langsung ke aula paroki. Di mana aula paroki? Di bawah. Gereja di sana. Hah? Gereja di sana. Iya tuh. Di aula paroki. Oh, di sini. Aula parokinya. Sini. Oke. Kita sampai di Batu Belapi. Kegiatannya tidak jadi di kantor desa, jadi Kantor desa ruangan terlalu kecil. kantor desa ruangannya terlalu kecil, jadi kita acara di aula paroki Batu Belapi. Lihat mereka makan. Di aula paroki Bawa bekalnya dari Maumere. Emang bekalnya dari Maumere tadi? Hah? Sampai hati dapat. Hati dapat. Oke, betul. Jadi apa namanya? Pertamina itu apa namanya? Bolon. Bulan-bulan saya mau bilang. Di belakang ada teman-teman dari wartawan mereka. Ya. Yang bawah ini jenazah Pompet yang bawah. Kita lagi berhenti, kayaknya waktu ada mobil itu. Itu mobil pepaya. Warda. Guru. Oh, guru. Ada kasus taman di belakang. Sekarang kita pulang ke Maumere Manise. Apakah sudah? Yuk.
Ada guru pras di belakang. Rem tidak ada tuh. Rem tidak ada tuh. Rem tidak ada tuh. Racingku. Ya, ini motornya Natal ini, dia motor ini racingnya bagus sekali. Gasobel, gasobel. Nah, itu sudah. Itu racingnya. Klakson gak guys? Klakson ada berapa suara dari klakson? Iya tuh ada 3 suara atau berapa suara dari klakson gak guys? Klakson gak guys? Klakson keruan terbaru. Klaksonnya keruan terbaru. Pesit, pesit. Itu rem angin. Burung bunyi itu. Tilit. Apa kabar? Tuhan kelelawar. Kelakson warun dari, kelakson warun. Kelakson anu, kelakson warun. Oke guys, jangan lupa ya, dukung terus channel ini ya, dengan cara like, komen, dan subscribe. Terima kasih Abang kawan, Tuhan memberkati. Ama Bu Benjer.